batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم. وبعد. Onorar samne hás gorí aziya 10-12 din fore házir óiyi. Samne Romzan mac aiyér hísabe onorar samne aziya 30 farar uggwá sura telawot goijjí, zibáre añára Wailul likulli humazatil lumaza en hoilé beggúne siní. Aziyar boyanor moksód óilde zakat nodile ki nuksan óibo de? Zakat nodile ki nuksan óibo de? Dile ki faida óibo de? Yiánor boyan diya zaibo. Yar fore incállah dui ek dinor bútore zakator masail ókkol boyan diya zaibo incállah. Yar fore zaiyóre ruzar fazail masail ókkol boyan diya zaibo incállah, Allar toufik loiyóre. Allah tabaraka wa taala sura ibár modde formadde 30 farar Alam Tarar agor sura, ar beggúne siní sura ibá, beggúne foriyó fari. E sura ibár torjoma tofsiror añára fúni. Fúni de óile zakat nodonor mazé ki nuksan de yián buzit fariyum incállah. Allah tabaraka wa taala formadde, zibár hotá háñsa de yiánor mazé honó cóndo nái. ويل لكل همزة لمزة. Allah hoódde wailun. Wailun bimana azabun shadidun, sókto azab. Ar tofsir óilde wailun bimana jahannam. Jahannamor ekkán wadi, ekkán zagar nam. Wailun. Allah hoódde jahannam, yáto sókto azab, likulli, har ek, humazatil lumaza. Humaza mani uwá manúic, uwá maiyafua morotfua zibáye arekzonor gaibana gibot goré, íballa bóli jahannam. Lumaza mani zibáye maincóre amne samne corom de. Ze maiyafua morotfua ar ezzonor amne samne corom de, Allah hoódde íballa bóliyore jahannom. Ze jahannomor oin duniyar oinottún aró házaro gunna bicí gorom óibo. Tóile e ayator modde Allah tabaraka wa taala diyan cizor waid boyan goijjé. Ekkán óilde, hariyek maiyafua morotfua, ó maiyafua morotfua zibáye ar ezzonor gibot goré, íballa jahannom, íballa sókto azab. Dui lombor óilde, ó maiyafua morotfua zibáye ar ezzonor amne samne corom de, íballa bóliyore jahannom ar sókto azab. Accá, ene ze hotá. Sáñte sáñte Kuranor oinno oinno ayat, hádis loi, hádisor dara sabet, ar ezzonor amne samne corom don yíano haram, ar ezzonor gibot goron yíano haram, din yían najayes. Etóle zará haram ham, ar ezzonor gibot goríbo, gibot mani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ottú sual goijjé sahaba ókkole, Tirmizi Corifor modde aiccé, "Ya Rasulallah, mal giba?" Ya Rasulallah, gibot haré hoó? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juab diyé de, "Zikruka akhaka bima yakrahu." Tuñí tuáñr báiyor tozkara gorór, en ekkán tozkara gorór, ziyán íbaye fúnile íbattú hóraf laibo. Éilla ekkán tozkara gorór de óile yíanor nam óilde gibot. Accá, ene ze hotá. Híbar bútore sefat yían nái, elzam lagaiyóre hoódde, en óde óile yíanoré hoódde tuhumot. Íbar bútore asé, íbar aiddo no hoór, yían gibot. Ekkán hóraf sifat, masalan, añár bútore asé, onorá yían tozkara gorór, ezzon ezzonor boyan dór, yían gibot. Haram. Ar ekkán óilde, añár bútore sefat yían nái, asé hoiyóre elzam gorór, elzam lagór, yíanor nam óilde tuhumot. Etóle gibot ó haram, tuhumot ó haram, amne samne corom don, yíano ki haram. Ítallai Allah tabaraka wa taala añí onoráre hás gorí, ar ezzonor gibot goráttun, amne samne corom diyattun, ar ezzonoré elzam lagattun basit faribállai Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ehón mobailor zomana óiye hísafe gibot gorádde, ar ezzonoré hóraf hoó, ar ezzonoré noóiya elzam lagai ene baásan. Ene WhatsAppor kuna sibi dóriyóre ar ezzonor gibot gorí feli fare. Manúic íba amne samne táiyo no foré. Meyessan dile yián zeçé foóñsa foré, eçé foóñsar goi. Ítalla ehónor zomanar maidde gibot gorá baásan ói giyé goi, ar gibot gorá bicí ói giyé goi. Accá, ene ze hotá. Hádisor maidde aiccé, ek sahabi báiye formadde hoóde, gibot gorá foredde óile, aññí hoóde añár maar gibot gorí. Kiyá gibot goillé añáttu sóab di fela foribó, to sóab ar zonoré kiyólla ditam, sóab dile maaré di na. Accá, ene ze hotá. Allah onoráre gibot gorá, tuhumot laga, amne samne ar zonoré tán tocni gorá, corom diya, iínottú basit faribállai, ziínor dara ar zonor dil báñgi zagói. Allah onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre Allah tabaraka wa taala formaiyé de, الذي جمع مالا وعدده. Allah hoódde, الذي جمع مالا وعدده. Uá manúic ze maincé nizor maloré ki goré, joma goré, وعدده, mal híinoré goni goni táke. يحسب أن ماله أخلده. Malwala íbaye guman goré de, mal híin añár hañsé hámica hámica tákibo. Malor zakat ada nogoríyore, malor zakat ada nogoríyore, Eilla dan sódka no goríyore, zakat don wajib, har uore wajib samne aiyér. Masail boyan din de hoiyum. Malor zakat don wajib, foroz. Malor zakat no diyore, malore bec goríyore, joma goríyore, inore goni goniyore táke, aró mone goré de, aññí yó tákiyum, mal iín añár hañsé tákibo, aññí yó fana no óiyum, añár maló fana no óibo. Eilla guman goré. Allah hoódde, kalla, hargis ói no fare. Tor maló hargis no táibo. Tui yó hargis duniyar maze no tákibi. Yar fore Allah tabaraka wa taala formadde, layunbazanna fil hutama, layunbazanna fil hutama. Allah hoódde, ze niki malore joma goríbo, malor zakatore ada no goríbo. In kissa kahani no, ya direct Allah Kuranot hoódde. Ze niki malore joma goríbo, zakat ada no goríbo, Allah hoódde ibare hámoka hámoka cóndo sára. Layunbazanna mani hámoka hámoka cóndo sára ibare féñka zaibo, diya zaibo, dahel gora zaibo, fil hutama. Hutama hoiyére ekkán jahannamor nam asé, jahannam yíanor modde. Tóile e ayatottú buzá giyé, ze maiyafua morotfua cúna candi thiañ foicá joma goríyore, alem ulama ókkolottú fusár goríyore malor zakatore ada no goríbo, inore joma goríyore rakíbo, gorib gurba ólor hók, gorib gurba ólore no dibo. Allah hoódde ibare dahel gora zaibo de, féñka zaibo de, diya zaibo de, hutama hoóde jahannam yíanor modde. Allah hoódde, wa ma adraka mal hutama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah formadde, Allah hoódde, jahannam yían hóufnak zaga de yíanore buzáibolla. Wa ma adraka mal hutama ya Muhammad. Hutama hoóde zaga yían, hoilla zaga yían ki yían tui hoit faro né? Allah hoódde, narullahil muqada. Narullahil muqada. Allah hoódde jahannam yían, hutama hoóde yían, narullahi, Allar oin, al muqada, ze oinnín zolar mazé asé. Allati tattali'u alal af'ida, ze oinnín gar ze honó zagat baijjé de óile, oin híane tuáñr sínare, tuáñr kolóbore de thani loi zaibo yían hoódde. Zeilla niki manúic ólor honó guñça gamiliyóre átot yá théngor mazé karón baze de óile guñça agulla thaniyóre ehón loógin há félaiye manúiccáre mari féle. Ehón mori zagói. Karónot bazile guñça agulla thane de. Hóde yór mazé narullahi hoiyé bana narun en no hoó, Allar oin en hoiyé Allah yór mazé. Allar oin, ze oinnín zolat asé en hoiyé. Hóde en hoiyére e hotáttor bicára gorédde, jahannamor oin hín endilla óibo de, tattali'u alal af'ida. Oin hín bazonor sáñte sáñte ine tuáñr sínare ki goríbore thanibó. Tuáñr gaa agagula ki goríbore karón thane man thanibó, hóraf laibo, thaniyóre tuáñre besút gorí felibó, húñc sára gorí felibó. Opfene de hotá. 30 fárar mazé uggwá Suratul A'la asé, Suratul A'la mazé asé, Allah formaiyé de, la yamutu fiha wa la yahya. Allah formaiyé de, la yamutu fiha wa la yahya. Jahannam hoóde yían en ekkán zaga, la yamutu fiha, ére moot nái, wa la yahya, ére zinda táki no faribó. Ehón uggwá sual aiyé de, manúic uggwár to dui hálot, noóile zinda táa fore, noóile mori zagói fore. Yá jahannam hoóde yían en ekkán zaga buli hoór, ziyánor mazé zinda yó no tákibo, murda yó no óibo buli hoór, to hoilla óibo de? Mufassir ókkole yíanor juab dedde, hóde adá forainna. Adá forainna tákibo de. Kamel, fura sak zinda yó no, fura sak mora yó no. Añárar decór mazé óile behúcor abostá ari. Jahannamor mazé manúic ókkol tákibo, behúcor abostár mazé tákibo de. Kiyá azab hótornak de yíanolla. Zeilla karónot bazile manúic uggúa oinot foille, yáto bicí gorí honikka mare de óile behúc ói zagói. Jahannamot manúic ókkol zará zaibo, tarár abostá yó óinle óibo. Te Allah añáráre e jahannam yíanottú basit farifán, zakator ada gorit faribálla Allah añí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Allah formadde, نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. Allar oin ze oinnín zolan mazé asé, التي تطلع على الأفئدة, ze oinnín tuáñr gaa honó zagat baijjé de óile ine tuáñr sínare ki goríbo re, thani gorí loi zaibói. Sínare zali félaibo. 13 fárar mazé, 13 fára 12 fícthar mazé Allah tabaraka wa taala formaiyé de, يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت. Allah hoódde jahannamor mazé manúic ókkole bicí fanir tirac laganor fore maincór gaattú hodún furi baade fuñc faní ókkol baáir óibo de. E faní jahannamor mazé faní manúic ókkolor e sulgira e hañçó inle óibo. Kintu ekkán faní háibo. Faní in háde óile doosó bóle bañcór dára mikká nozaibó, Kuran mazé hoódde. Hoódde zodi ekkinícca giyé de óile, ويأتيه الموت، ويأتيه الموت. Íbattú lagedde, ويأتيه الموت من كل مكان, íbar bottic mokamottú ehón moot aájar goi en hóraf laibo, héen laibo, moot aájar goi fán laibo, éilla hóraf laibo. وما هو بميت, Allah hoódde íba moriyó nofaribó. Tóile jahannam hoóde endilla ekkán azabor zaga, ziyánor modde ebáfe azab solibó de, hér bútore ebbere hom azab óilde hodún faní háibo de, faní gín zodi háde óile, zodi doosé hémmikka nozaibó, fuñc faní gín háile ekkinícca zodi giyé de óile, íbattún endilla hóraf laibo de, bottic mokamottún ehón ehón foran zargói en laibo, kintu Allah hoódde, وما هو بميت, íba moriyó nofaribó. ومن ورائه عذاب غليظ, hín baade Allah hoódde aró sókto sókto azab ókkol ítaralla bóli asé. Muslim Córif wala aiccé de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, jahannamor ebbere adana azab óilde ezzur, ei, zuta findáibo, ze zutagín oinor zuta óibo, fita tita beggún oinor óibo. Hé zutaín findé de óile, zutaíne bóle guñça gaare ki goríbo, thanibó. Zeilla niki kaáror mazé manúic bazi de guñça gaare thanile thanibó, éilla thanibó hoódde. Zuta findíle sáte sáte manúic behúñc ói zaibói. Éndilla jahannamor mazé dibo de, ó maiyafua morotfua zibáye cúna candi thiañ foicár zakator ada nogoré. Toi ehón uggwá sual aiyér de, huzur, jahannam yíanor mazé añáráre diyé de óile, tará manúic ókkolore duniyar mazé ziyól hánat dedde, ziyól hánat manúic ókkol dái zar goi de no né, tará yó jahannamot dái zaiyum boi deri. Allah hoódde, إنها عليهم مؤصدة. Allah hoódde jahannam yían eén ekkán zaga ziyánor mazé uottú dháñgni tákibo. Manúic ókkol beggúnore jahannamor mazé gólai diba de uottú dháñgni tákibo. Zeilla niki maiyafuainde totor hári mas uggwáre dhekcir mazé diba de uottú dháñgni de, zeéne kintu mas uggwáre nile no fare fán, bái zaiye no fare fán, torhári fori zai no fare fán gorí uottú dháñgni de, éilla ekkán ki tákibo re, dháñgni tákibo. Boro ekkán Allar kudurotor ekkán dháñgni tákibo re. Ere honikka kintu uor mikká ki gorí no faribo re, uçí no faribo. Ot fai no zata. إنها عليهم مؤصدة. Tóu huzur, endilla añára beggín hát gorí felaiyum eri. Hát gorí felaile, hát gorí felaile, dán diya fori no zargói né? Allah hoódde, في عمد ممددة. Allah hoódde jahannam iyanore, Allar kudurotor boro boro siyol ókkol loiyóre, boro boro Allar kudurotor thúni ókkol loiyóre ki goijjé bóle, sairó gottún bañdíyore raikké jahannam iyanore. Jahannam iyanore miliyon miliyon maincé iyanore hát goittó saidde óile hát gorí no faribó. Dán niya uore mikká tulító saidde óile tulí no faribó. Iyanor nam óilde jahannam. Ot fai no zata. Tóile e jahannam iyanor maze zaibo de hon manúic? Ek lombor maze gibot goróya ar zonore, dui lombor maze ar zonore amne samne corom doiya. Tin lombor maze zaiyóre malore joma goríyore malor zakat ada no goróya. Tolla hás gorí Kurane Pakor maze Allah formaiye, 14 fara 11 pisthár maze, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Tuáñra no zano de óile masail ókkol alem ókkolottún fusár goríyore zani lo. Etolla masail ókkol fusár goríyore ulama ókkolottún zakator masail, ruzar masail inore zani loiyóre hás gorí Allah añí onoráre zakatore sóhi torikar ada gorí Allar rozamondi hásil gorí faribálla, jahannamor waidottún basi faribálla, Allar narazittú ba narazigittú basi faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.